Kita awali informasi pertama. Kebakaran melahap habis puluhan gubuk di dekat tempat pembuangan akhir Bantar Gebang, Kota Bekasi pada Sabtu petang. Akibat kebakaran itu 30 keluarga yang mayoritasnya sebagai pemulung kehilangan tempat tinggal. Masih kisaran Asap tebal terlihat di tempat pembuangan akhir Bantar Gebang, Kelurahan Cikiwul, Kecamatan Bantar, Kota Bekasi, Sabtu petang. Ternyata asap tebal berasal dari kebakaran puluhan lapak dan gubuk para pemulung di sekitar TPA. Banyaknya bahan yang mudah terbakar ditambah angin yang kencang membuat api cepat merembet dan menghabiskan seluruh gubuk. Ketua RT mengetahui adanya kebakaran di area dekat TPA setelah api sudah meluas. Ia menyatakan lahan seluas 2.000 meter persegi yang terbakar adalah milik warga setempat yang disewa oleh para pemulung. Ini menurut info yang dari tadi saya dengarkan, saya juga kan sebenarnya nggak tahu kan udah gede seperti itu. Pak RT, ini rumah penduduk apa nih Pak RT yang Ini sebenarnya ditempati? penduduk pendatang sih yang nyari ke sini. Ada berapa sih Pak RT penduduknya yang 30 kakak, sekitar 30 kakak. Kalau gubuk lebih mungkin, lebih dari 30. Kalau kakak 30-an kakak di sini. 5 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi. Butuh waktu 2 jam untuk memadamkan kebakaran. Meski begitu, pendinginan di lokasi kebakaran masih terus berlangsung. Petugas menduga api berasal dari pembakaran sampah. Bergerak langsung Pak ke lokasi. Kita tangani dengan armada 5 armada. 5 armada ya? 3 armada 5.000 liter, 2 armada 3.000 liter. Warga kita evakuasi dulu, suruh pada ini Pak. Warga kita suruh pada minggir, langsung kita bergerak dari tim damkar untuk pemadaman. Akibat kebakaran ini, 30 keluarga kehilangan tempat tinggal. Mereka pun mengais sisa-sisa barang yang masih bisa dipakai dari peristiwa kebakaran ini. Awang Darmawan melaporkan dari Kota Bekasi.